Pamiarsa, Pemerintah Kota Denpasar sayaga pisan ring sajeroning ngicénin penampén bencana sakadi banjir puniki. Parikrama mareresik luu sané nedunang TNI, Polri, relawan, PNS miwah kramané raja kamargiang. Kaulengang antuk mersihang sisan banjir tur ngaptiang banjir puniki nénten nibénin malih. Manut Wali Kota Denpasar, I Gusti Ngurah Jaya Negara, araina wusan banjir normalisasi Tukad Badung raja kamargiang miwah ngresikang luu sisan banjir inucap raja kalaksanayang. Kaptiang yéning sabeh mawali kapanggih, nénten malih kapanggih luu ring wewidangan tukad antuk nees wesanan banjir. Paiketan dané ngaptiang, samian désa kelurahan ring Denpasar nglimbakang malih gotong royong saha mersihang got ring wewidangan soang-soang. Sampah. Kami memprioritaskan yang di sungai-sungai dulu, karena banyak sungai tertutup sampah, berapa titik. Biar nanti kalau hujan tidak lagi banjir, itu kita prioritaskan dulu. Untuk di warga-warga memang kita berharapkan ada gotong royong bersama. Istilahnya di lingkungan itu membantu membersihkan warga yang terdampak itu. Kita meminta dari kepala desa lurah untuk melakukan dari poskonya bergerak membersihkan. Kalau kali pemerintah keliling kehabisan, contoh sekarang di pasar. Kalau pasar nanti truk PU ke sini, di tempat lain banyak, makanya minta kepala pasar agar menyewa truk, menyewa orang untuk membersihkan pasarnya biar cepat pedagang pulih. Anutin seseles saking tim liputan Bali TV, nyabran rahina utsaha antuk ngresikang luu miwah sisan banjir ring wewidangan Peken Kumbasari miwah Tukad Badung raja kamargiang antuk nedunang ASN, TNI Polri, relawan tur maning krama. Agus Diatmika, Bali TV.